ДӀаяла. Хьа-юсташ! ДӀаяла. Хьа-юсташ! В чём дело? В чём дело? В чём дело, дитник? Усташ битлахь. Зайдите в скотох и бакарбекс. Вийр ву гӀалара схьайинчохь. Собар де, къонах жима охьахаа. Вот безобразие! Безобразие! Иштта ду-кх вайн республикехь мел долу гӀуллакх. Цхьана цхьа боху беш вац. Вай делар бан шу массо а лахьийна лахка безаш вай республикера. Ой, который сойдите вес, бакарбекс. Седа, дикник, сихо яха. Ха, в, цхьа дракончик ву говезарон. Баба мел хаза ву хаьа. ГӀена ма гу. Ха. ДӀаяла. Хьа-юсташ! ДӀаяла. Хьа-юсташ! ДӀаяла. Дисахь догӀу дац, сойдите вес, бакарбекс. Усташ бити. И дӀаяла ешек, дӀаяла хьайти. Сахьтехь. Шин сахьтехь ма а нах шаьш цӀа переговорашка бехкача. Собар де, къонах, ахьа цхьа жима охьахаа. СадаӀахь, цхьа жима вахьа. Аса садаӀа вен ма вац кхуза. Сан йиш ма яц кхуза садаӀаш, а? Со йоккхуш капитан. Председатель ма ву. Аш 3 сахьт даьлча лур ю аьлла соьга переговораш. Ткъа хӀинца вайн 4 долуш лаьтта. Оцу дийнан сохьтехь ас сайн капитан ван даккхий гӀуллакхаш дийр ма дара. Короче говоря, сойдите вес, бакарбекс, аш катоьхна со сойдите ца вахь, ас сийна кӀур туьйсур ду кхузахь. Ой, оьгӀаз ца вахийтина хьо, хӀокху сан белхалоша. Суьйре дика йойла хьан накъо. Деца. Вот это да. Хьо мила ю кхузахь? Со? Гуй хьуна, со хӀокху почтин начальник. Ела де ду хьайна хала. Къинхьегам хой, хан стан йой аш? Ха?